Awe nos tabatin den reunion di ministerraad un enkuentro ku direktor ehekutivo di IMF, señor Hilbers, tokante di kon IMF ta mira desaroyo na Aruba. E tabata un reunion sumamente positivo, kaminda ku el a enfoká riba aspektonan ku ta bayendo hopi bon na Aruba i manera ku el a indiká di forma impreshonante. I IMF tin su bista riba Aruba i ta weitando kon tur esaki ta bayendo. Nos ekonomia ta drai bon, nos finansas ta drai bon, ta tin hopi elogio pa nos maneho finansiero. El a subrayá e importansia di tin surplusnan den bo presupuesto pa bo paga e debe, pa asina baha e debe haltu ku Aruba tin. El a enfoká riba turismo i kon esei ta bayendo i en general bo ta mira un desaroyo positivo na Aruba. Hopi tempu nos no a haya un reunion asina asina positivo ku ehekutivonan asina haltu di IMF pa trese tantu elogio i esei naturalmente yena mi ku hopi orguyo komo minister president di e pais kinana. Nos a pasa den tempunan hopi difisil pero huntu nos ta por a logra bèrdat tumando desishonnan difisil hiba e pais akinan padilanti. Ta gradisí minister di Finansas espesialmente i su ekipo pa e trabou ku nan ta hasi i nan ta desplegá riba e tereno finansiero, pero tambe tur kolega minister ku ta koperá, ku ta duna di nan parti, ku ta traha riba turismo, riba energia, riba ekonomia, riba tur otro tereno importante akinan na Aruba ku bo ta weita ku nos ta haya asina un elogio importante di IMF. Ohalá ku esaki por sirbi tambe pa nos kada un komo inspirashon pa nos sigui duna di nos parti pa nos hiba nos pais padilanti.